بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Баягъы уьйню гьакъындан, тизеп турагъан уьйню гьакъындан хабарладыкъ. 482-нчи гьадис. Биз айтагъан асгьабагъа къыйышагъан. عن كعب بن عياض رضي الله عنه قال, мен эшитдим дей. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, айта туруп: إن لكل أمة فتنة. Гьар умматны бир фитнасы бар деген. Гьар умматны гьар затны Аллагьу Таала сынайгъан. Башгъа умматланы башгъа затлар булан сынагъан буса ярай. Мени умматымны фитнасы деген. Лап сынавгъа тутагъан المال, дюньяны малы деген. Дюньяны малы. Фитнагъа санагъан, къара, фитна. Малны фитнагъа санагъан. Фитна деп айтагъан зат арапча яхшылыкъгъа къолланып да бола, яман якъгъа къолланып бола. Тек кёбюсю фитна деген сёз, эй, фитначы дейсен. Къой, гирме, гелмесин, арабызгъа да къошулмасын, шу фитначы дейсен. Тюгюл. Малгъа фитна деди. Шу фитначыны барыбыз да сюебиз. Билей фитначыны сюймейбиз адам болса. Шу мал да лап гючлю фитначы. Ана шуну барыбыз да сюебиз. Шу неге сюебиз? Къуранда Аллагьу Таала айта: زين للناس حب الشهوات. Инсанлагъа Аллагьу Таала ону безендирди, арив этди, сынамакъ учун чу да. Бир къарт къатынгъа къарап, астагъфируллагь, мен къарамайман биревге дегенде, о сынав тюгюл чю. Бир арив къыз яш буса, о вакъти болсанг сакъланып, о вакъти о сынав. Шолай. حديث حسن дей бу. Гьасан гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: إن هذا المال, шу дюньяны малы, حلوة خضرة. خضرة. Мал дюньяны бир татли зат, яшыл зат дей. Гьали яшыл зат нечик арив бола, яшыл, Аллагь, яшыл зат. Масал гелтире, инсанлар англасын деп. Дагъы: وإن الله مستخلفكم فيها. Аллагь сизин шо малгъа къоюп къарай сизин дей. Не эте экен деп айтып. فناظر كيف تعمل. И къарай Аллагь нечик амал этесен деп. Гьали нечик бола, бизге камера салып къараса, не эте экен деп. Барыбызны да гьалибиз арышына. Аллагьу Таала оьзюню уллу камерасы булан бизге къарай. Биз тек Аллагьны къаравун бизге иманыбыз зайыплыгъыбыздан лап да камераланы фальшивыйына санап къоябыз. Оьзюбюз де айтмайбыз, санайбыз деп, гёре дейбиз. Амма этеген амалларыбыз Аллагьны шу бир гёрмейген адам йимик, камерасы ишлемейген адам йимик этип къоябыз. Бизин зайыплыгъыбыздан. Иншааллагь, иншааллагь, Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, тюз ёллардан юрюмеге. Гьали 483-нчю гьадис. وعن أبي عمرو، ويقال أبو عبد الله، ويقال أبو ليلى، عثمان بن عفان. Усман асгьаба, билесиз барыгъыз да, оьзюгер, Аллагь рази болгъур, не деп айта? أن النبي, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта тура: ليس لابن آدم حق سوى، في سوى هذه الخصال. Шу бизге айтгъан эди гьали гьадисде. Умайр айтгъан сёзлер бар эди чи Умар асгьабагъа. Муна шу саллай дюньяны мюйюзлеринден тутуп алып гелгенмен мен. Муна шу гьадисге гёре. Пайхаммар айта: адамны уланыны гьакъы ёкъ. Сен не ишинг бар мунда дейсен тюгюлмю биревге? Адамны дюньяда дагъы затгъа гьакъы ёкъ, шу затларда тюгюл эсе деген. Ону ал, шу лопатканы да ал, балтангны да, дагъы затынг ёкъ сени, ёкъ, ёкъ бол шундан дейсен. Тюгюлмю? Дагъы заты ёкъ буса. Адамны дагъы затда гьакъы ёкъ дей. Шу затлардан къайры. بيت يسكنه, оьзю турагъан уью. وثوب يواري عورته, опурагъы авратын яшырагъан. وجلف الخبز والماء. Экмек де ва сув да. Ону маъналарын айтажакъ, нечик гьакъы ёкъ. Ону мурады, Пайхаммар алайгьиссалам айтагъан, къалгъан зат бары да еринде къала, сеники тюгюл, яда башгъалагъа къала. Бир дарвиш адам айтгъан болгъан дей, бир бай адамгъа, пача адамгъа: экибизни де байлыгъыбызны аралыгъыбыз 2 диргьам дей болгъан. Я, нечик болуп бола 2 диргьам, мени байлыгъым сени ярлылыгъынг булан? Сен магъа бер 2 диргьам, болмай буса къарарсан деген. Экибизники де байлыгъыбыз тенг болмай буса. Магъа берейимми, берген дей 2 диргьам акъча. Гьа, гьали тенг болдунгму дагъы, къайда, байлыгъынг гёрсет деген. Шу 2 диргьамгъа уьч гебин магъа да геле, сен де дагъы затны сен де алмайсан, муна экибиз де тенг болдукъ деген. Дагъы да гебин дагъы. Шолай гьали шунда шу баягъы зат къала. Шу маъна муна. Шуну сен Аллагь рази болагъан кюйде къолламасанг, шондан сагъа бир гьакъ да гелмей. Бу гьадис бизин чакъыра дей. Бу гьадис чакъыра. Гьадис чакъыра шу дюньядан гьажат къадарда турмагъа. Гёремисиз, бир башгъа дюньяны гьакъындан хабарлагъанда йимик бу гьадисден айтагъанда. Эргишини авраты дей къолунда, ما عدا الوجه والكفين, къатынгиши авраты. Эки де къолдан да, эки де шу бетинден де къайры ери къатынгишиники авраты. Эргишиники буса гиндикни де, тобукъну да арасындагъы аврат деп, ону да баян этди. Къалгъан зат, къалгъан зат адам нафси сюеген затлар. Амма оьзюню чархына адамны нечакъы бай болса да, шо бир тахтада ята тюгюлмю, бир сукъара аш-ашай. Къалгъан зат оьзюнде адамны чархына, адамны чархы гьажатлы тюгюл къалгъан затгъа. Къалгъан затны ким сюе? Напс сюе просто. Напсныки о битмей артыкъ, о сюеген зат. Чархынга дагъы артыкъ зат гьакъы тюгюл деп айта. Гьали 483-нчю гьадис. 483-нчю гьадис. Ан Абдиллагь бин Шихир. Бармы? Шихир деп Дёргелиде бармы бирев? Ёкъму? Къоярсан, уланынгны тувса. Онча арват да тюгюл. Аннагьу, айтды Абдуллагь. Атайту ннабийя, пайхаммар янына гелдим, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ва гьува якърау, пайхаммар охуй тура эди. Къырыйына гелдим пайхаммарны, охуй тура эди. Не затны? Алгьакумут такасур, гьатта зуртумул макъабир, калла савфа таъламун. Билесиз шо сураны. Гиччи сура. Ону маънасы: алгьакумут такасур. Сизин шу кёп сюймек, кёп артдырмакъ, артдырмакъ, артдырмакъ сизин алгьакуну хантав этди, унутдурду. Не затны? Къабургъа гире алгъынчагъа кёп затдан, ахыратгъа бакъгъан яхшы амаллардан, шу дюньяны жыймакълыкъ къабургъа гире алгъынчагъа. Калла савфа таъламун. Сонг нече де арив билерсиз. Сумма калла савфа таъламун. Биринчи билерсиз, онда айта, яда оьле турагъанда, яда къабургъа гиргенде. Сумма калла савфа таъламун. Сонг дагъы да бек билерсиз. Ай, къыямат гюн. Сен арекге баргъан чагъы, оьлдюнг, къабургъа гирдинг, дагъы да арекге баргъан чагъы бек билерсен шу дюньяны ялгъан экенин. Шунда бизин арабызда бириси айтды дагъы, бир жагьил яшны гёрдюм дей, яман бишип, бир оьлме турагъан заманына, бир жагьил яш, арив гьали, бар заты бар. Шо айтды дей, оьзюню билди гьали, арек узакъ бармайгъанын. Шу дюньяны англатып боламыса дедим, шу нечик тарыкъсыз зат. Бир затгъа тюртюнгенде, биринчи аватынгны алгъанда билесен. Нечакъы арив яшаву да бар эди. Мен де таныйгъан адам. Шолай айтды дей. Всё равно барыбыз да барабыз шогъар. Бугюн гёзлерибизни юмсакъ да. Шу сураны охуй эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Арты булан айтды дей. Абдуллагь айта, Шиххирни уланы. Якъулу, адам айта, адамны уланы. Мали, мали, мени малым, мени малым деп айта. Ва гьал лака я ибна Адам. Сагъа бармы да, гьей адамны уланы, мин малика, сени малынгдан, илла ма акалта фа афнайта. Оьрдеги гьадис йимик. Ашагъан затынг пана этген, ашадынг, гетди. Шу сеники дагъы, сагъа ризкъы болгъан о. Тюгюлмю? Сени ризкъынг сен ашагъан зат. Гьатта къолунгдагъы зат, кисангдагъы зат сеники тюгюл. Пока билмейсен къайда барагъан, урлап къоямы. Ав лабиста фа аблайта. Яда буса гийдинг опуракъны, сен гийип, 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 эсги этип ташладынг. А дагъы ону гийип болмай чы бир адам. Гьа, шу сеники болгъан экен. Ав тасаддакъта фа амдайта. Яда буса садагъа этип, шу къалдыргъанынг. Садагъа этген затынг къалды. Ахыратынг. Шу дюньяны сыпатлай бизге. Афадал гьадис. Бу гьадис шу алгьакумут такасур, Пайхаммар охугъан Къуран аят ва айтгъан арты булан калималары пайда бере бизге. Инсан шу дюньяда бир адамны хазнасыны къуллукъчусу йимиксен. Бир адам, банкда ишлейген адамлар бар, билебиз тюгюлмю, охраналар. Гьеч шолар сююлеми шу банкдагъы акъчадан? Шу бар, нече миллионлар, миллиардлар бар. Шу барыбыз да шу банкда ишлемесек де, шу бизин акъчаларыбызны просто къаравулчуларыбыз, Аллагьу Таала бизге къойгъан, не эте экен шонда деп, урлайбызмы банкдан гирип, яда арив тийишли кюйде охранить этебизми? Шу бизин затыбыз да шолай. Яхшы якъгъа айландырабызмы, яман якъгъа айландырабызмы? Шо малыбызны жыйгъан ахыратгъа ёкъ болабызмы, шондан бир зат сама арышынамы? Гьали мен сизге айтайым. Масала, бу ерде бир 20 минг манат алгъан адам бар, бу ерде айына 300 миллион алгъан адам бар. 1 миллион алгъан адам бар. Бу малына мал къошуп, малына мал къошуп тура. А бу буса зарплата ала, гьар жума гече садагъа эте. Къайсы артыкъ да Аллагьны янында? Ону байлыгъындан не болду? О бир де Аллагьгъа ювукъ болгъан заты ёкъ буса, мунуку яхшы чы Аллагьны янында. Бай болмакълыгъынг сени бир зат да арышдырмай буса Аллагьгъа бакъгъан якъда, о налат берилген байлыкъ бу. Сени Аллагьдан о шексиз гьакъ зат. Оьзюнге сынав къарайсан. Я мен не этдим гетген ай? Гелеген айгъа не этме къастым бар? Вообще гележекде не этме къастым бар? Орамманы табардан толтурма къастым бармы? Яда бир зат сама Аллагь учун бир межит этейим. Сен бугюн этсенг этесен, этмесенг бирев де этмей сенден сонг. Сен этмеген затны. Шу гьадислер бизин тагьрид деп айта, муштагьлы эте, бираз аста къоймакъны дюньягъа бакъгъан якъда. О азап, валлагьи азап, кёп байланы билебиз. Токътама чуласы ёкъ, санап, санап капекни шу тура, токътама шу азап чы. Ахырда къоюп гете. Ахыратына не гележек ону? Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да, Аллагь, ярлыбызгъа да, байыбызгъа да. Ярлылыкъ адамны жагьаннамгъа да гийирмей. Ярлылыкъ оьз башына женнетге де гийирмей. Ондан англама тарыкъ тюгюл, ярлы адам женнетге тез бара деп. Ярлы адам женнетге гирежек, ярлылыгъына гёре сабурлукъ да этип, оьзю Чыдама да чыдап, болагъан садагъасын эте, этип тура. Гишини гьакъын алмай. Бай адамны да байлыгъы жагьаннамгъа гирмей. Байлыгъын не затгъа къолласа, шогъар гёре бола жазасы. Гьали къарайгъыз, бу гьадислер бизге баян этежек. Гьали бир-эки гьадис бар, шуну битдирип къойсакъ, бите ала шу бизин дюньяны ташламакълыкъ. Артда дюньягъа бакъмакълыкъ ёкъму экен? Сонг дагъы да ачлыкъгъа гелтире. Дюньяны ташлагъан сонг, адам бола-бола тоюп боласан, ашамайсан. Ашама бар зат деп ашап турмайсан. Токъта гьали деп, оьз-оьзюнгню къысып уьйретмек этмек. Рамазан айда Аллагьу Таала оразаны борч этеген демек тюгюлмю? Байгъа да, ярлыгъа да бар халкъ билсин ачлыкъны зат экенин. Къыямат гюн нечик болар, бугюн мунда олай болгъан сонг. Абдуллагь бин Мугъаффал, 485-нчи гьадис. قال رجل, бир гиши айтды, للنبي, пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, валлагьи», ант эте, къара, бу гиши гелип пайхаммаргъа: «Аллагь гьакъ учун, дей, إني لأحبك, мен сени, لأحبك дегенде, пайхаммар, бек сюемен», дей. Машаллагь, не яхшы деп къоймады пайхаммар огъар. Неге тюгюл эсе, гьар затны бир аламаты бола. Пайхаммар не деген огъар? فقال له: انظر ماذا تقول. Сен ойлашамысан не айтагъанынга, ойлашып къара не айтагъанынгны деген. Неге айта? Бек сюемен дей, а сен айтасан, ойлашып къара дейсен. Юрекден чыгъамы, тилден чыгъамы? Огъар гёре гьазирлигинг бармы? قال, къайтып айта о: والله إني لأحبك. Аллагь гьакъ учун деп къайтарып ант эте, мен сени бек сюемен дей. ثلاث مرات, уьч керен ант эте о. فقال, пайхаммар о заман айта: إن كنت تحبني فأعد للفقر تجفافا, деди. Эгер сен мени сюемсен, ярлы болмагъа онгарыл, деди. Пайхаммарны, гьали бусурман болгъан адам теп-тегиш эте алагъан зат тюгюл бар зат. Дюнья тегиш гетсе, ахыраты къынгыр гете. Къынгыр гетме башлай, бек тегиш гетсе дюнья. О саялы дюньяда болгъан зараллагъа, машин тийди, азына бир зат болду, бек юрекге алма тарыкъ тюгюл. О бизге бары да, муна ахыратда таякълар тийгинче бираз-бираз тюртюп къарай. Эс тапсын, нечик болажакъ. Къара, пайхаммар айта: «Мени сюемисен, ярлылыкъгъа онгарыл», – дей. Муну маънасы недир? فإن الفقر أسرع إلى من يحبني من السيل إلى منتهاه, дей. Гертиден де, ярлылыкъ бек чаба, дей, мени сюеген адамгъа. Ташгъын, гьали сув, агъагъан сув энишге багъып нечик бек гете? Ярлылыкъ шо адамгъа гете. Субгьаналлагь. Муна герти муъмин адам шу ерде, валлагь, къоялы ки, сюймей къояйым деп артгъа къайтажакъ эди кёп адам, ярлылыкъны сюймеймен деп. Герти муъмин адам, валлагь, нечакъы да шу ярлылыкъ гелсе де, пайхаммаргъа салаваты да арта. Неге? Пайхаммар айта тура. Сёзю ялгъан тюгюл чю. Субгьаналлагь, булай аламат бир ажайып гьадислер булар. Кёп адам бар, терсине гете къала. Я, бар затны этемен, намаз этемен, ораза тутаман, салават саламан. Я, гьеч яримде берекет ёкъ, дей. Я, берекет сен гёреген зат тюгюл чю, берекет Аллагьны янындагъы зат. Балики, шодур дагъы лап уллу берекет. Сени дюньягъа барма къоймай, тартып, югенлер булан тартагъаны. رواه الترمذي. Тирмизи, шу биз айтгъан баягъы бар эди, Тирмизи шуну риваят этди, бизге айтды, дей. Тижфаф деп айта, онгарыл, тижфафны онгарыл деди, ярлылыкъгъа. Бир тижфаф деп айта, бир зат гелеген заманда оьзюгер багъып, защищаться этеген зат. Шунча да ярлылыкъ сагъа бек багъып гележек, бола сен шо ярлылыкъдан адашма, пайхаммарны сюйгенче. Неге? Неге ярлылыкъ пайхаммарны сюйген адамгъа, бек сюйген адамгъа гелегени? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шонда ошамакъ бар. Оьзю пайхаммар да шолай болгъан саялы, сюеген адам сюеген адамына ошама тарыкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге, бизин йимик зайып адамлагъа ярлылыкъны бермеген кюйде пайхаммарны сюймеге бек Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бир-бир асгьабалар йимик бай болса да пайхаммарны сюймеклиги. Англадыгъызмы? Биз бу гьадислени эшитген заманда ярлы болайыкъ деп Аллагьдан тилемегиз биригиз де. Биз олай тайпалардан тюгюлбюз. Англаймысыз? Биз о испытаниялардан чыкъма къыйын бизге. Имам Шафии, имам Шафиини билесиз, нечик адам болгъан? Бир керен уьч дилде бар ерде Аллагьгъа дуа этген дей: «Аллагьым, шу аврувумда сени разилигинг бар буса, аврувумну узатып тур», – деген къайтарып. «Дагъы да авруп турайым шу аврувумда», – деген. Билемисиз не аврув болгъан имам Шафиини? Геморрой дейми зат, ичинден къан гетеген. Имам Шафии дюньягъа айтылгъан алим. Ону аврувуна къарагъыз. Тюгюне, алды памперслер де болмагъан, алды чара салып олтура болгъан, къаны гетип къалагъан саялы, нас болмасын. Имам Шафии, рагьимагьуллагь, къайда барагъан зат? Шолай мен бир алимлени китабында охудум, шуну язгъан. О заман имам Шафиини уьч тиле айтгъан: «Сен Аллагьдан тилеме, – деген, – аврувунгну узат, сени разилигинг бар буса», – деп. «Сен Аллагьдан саламатлыкъны тиле», – деген. «Олай аврувгъа сен де, мен де чыдап болагъанлардан тюгюлбюз», – деген. «О пайхаммарланы даражалары», – деген. «Сен Аллагьдан тиле, – деген, – савлукъ, саламатлыкъ», – деген. Пайхаммар да олай тилей буса, бизге пайхаммар оьзю де буюра тура бизге. Саламатлыкъны, савлукъну балалардан тилегиз деген. Ярлылыкъны тилеме де ярамай, аврувну да тилеме ярамай. Англаймысыз? Бу гьадислер айтылгъандан булай. Муну маънасы, Аллагьу Таала сынап къоюп бола бек сюеген адамны. Герти пайхаммарны сюемикен, яда дюньяны сюемикен. Бир затгъа сынав салмаса билинмей чи о. Чапдырмаса атланы къайсы этегени билинмей чи. Она шо ерлерин тюз англама тарыкъбыз биз. Гёрдюнг, биревлер садагъа этмеге алгъасай. Биревлер гьар бир затгъа алгъасай. Яхшылыкъгъа алгъасагъыз деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, артдырсын садагъаланы да, савлукъну да, иманны да, амин, я Аллагь, илмуну да, яхшы амалны да. Шолай гьадис шу да. Ахыры бир дагъы бир гьадис, эки гьадис, уьч гьадис, гиччи гьадис. Бир рет бар дагъы да, охуйум. Шунда бир тамам этип къоярбыз, иншааллагь. Неге шу бите шу дюньямны зат. Каъб бин Малик радияллагьу ангьу айта, 486-нчы гьадис. Къарагъыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта тура: «ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه», — деген. Аллагьу акбар. Къарагъыз бу затгъа. Гьали гёрюнежек мунда бизге. Эки ач бору деген, ач бору. Ач бору маллагъа йиберсенг, сирювге багъып, маллагъа багъып. Шолар не гьал сала дей шонда? Боруну билесиздир, бору. Тюлкю. Тюлкю тюгюл, бору, бору. Тюлкю. Яхшы. Бору бийиси. Муна боруну гьакъында айта. Шо бору, я, бирин тутуп ашамаймы ярай, бир хилисин этип тутсам къоймаймы, хавуп, хавуп. Бир хилиси хавуп, пата-пурх эте. Шолай болмаса кюй ёкъ. Шо гьадисде айтагъан кюй. Мен гёрмегенмен къойчуну, бу къойчу гиши. Мен билемен, Аллагь савлукъ берсин, я. Шу ач бору пата-пурх этип къоя. Пайхаммар примерге гелтире бизге эки ач боруну, нечик маллагъа не гьал саламыса, адам малгъа жанавар болса деп айта, малгъа. «والشرف لدينه». Ва динини булан, гьали алим болуп, имам болуп, абурлу болма сюйсе де, алим болса да, къара, абурлукъну излесе, яда простой адам дюньяны малын бек сюйсе, шоланы экисине де шу мал да, абурлукъ да бек зарал эте дей. Бору бир де кем зарал этмей дей, шондан эсе дей. Шонча шо адам оьзю баягъы шитни алмаса, шо балагьгъа тутула дей. Шончагъы да яман деп айта. Ана, ана. Шолай бизин йимик байлар, болма сюегенлер айта. Сакъ бол дей. О саялы, о саялы, о саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуалары болгъан. Намазны артында охуйбуз чу: «اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر والنفاق والفسق». О дуаланы билме тарыкъсыз. О субгьаналлагь, алгьамдулиллагь, Аллагьу акбардан къалды. Пайхаммар даим юрютген. Аллагьым, мени сакъла капирликден, капирликден, пакъырлыкъдан, къабур азапдан. Неге тюгюл эсе, пакъырлыкъ капирлик этип къойма бола. Аны саялы экисин де къошабыз. Капирликден де сакъла, бусурманларбыз чы билеген. Дурмусакъ да, шо пакъырлыкъдан сакъла деп тилейбиз. Неге тюгюл эсе, пакъырлыкъ адамны шо дюньяны малы адашдырагъанда йимик, пакъырлыкъ да бек адашдыра дей адамны. Ярлы болса адам, нечик бола, къурсагъы ач болса, о дагъы адамны ойлашмай. Урлама да бола, оьлтюрме де бола. Ана ач эсе нечик бола, тартма сюйсе. Шону йимик ач болгъан адам да шолай бола. Дюньяны бек сюйген адам да. Неге тюгюл эсе, шо адам шогъар бек жанавар болмакълыгъы дюньяны малына, шо англата ахыратдан эсе дюньяны кёп сюегенлигин. Неге, намазланы да къоя, жамаатланы да къоя, бир де сугьбатгъа барма заманы да ёкъ. Илмугъа барма заманы да ёкъ. Муна биз шу гьадислени охумакъ булан биз оьз-оьзюбюзге оценка салабыз. А, къара, гьали нечакъы аз берекенбиз Аллагьгъа, динге, билмеге деп. Шогъар оценка салып болабыз. Дюньягъа ишлесек де. Хотя бы зайып экенибизни билип, Аллагьдан тилейбиз. Аллагьым, тюзет. Ону сен билмесенг, сен эсинге геле, сен этеген зат бек арив зат. Неге, бар халкъ эте чи дагъы ону. Бар халкъ этеген зат бек арив болуп гёрюне Аллагь. А сен гьали гёресен бу гьадислерден сонг, олар бар халкъ этеген зат арив зат тюгюл экен ончакъы. Мен де этемен, иншааллагь, гьали этсем де, юрегимни Аллагьгъа бакъдырарман. Шу дюньягъа бакъдырмасман. Шу ач борудан бек къачарман дейсен. Шуну булан къоюп къояйыкъ. Бир де эки гьадис бар, иншааллагь. Иншааллагь рагьман, огъар къошуп къойсакъ да болур, Аллагь буюрса. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.